Horas. Kuriani Tuhatta Yesus Kristus, hami perhalado pertohonan hakai pesaran seksawa, pasahato tuamu amanami inanami, do sude ruas naro tu perminggon, selamat hari minggu madihita saluhuna. Tuhatta ma amadongani dalam masu-masu hita, dalam pangidohami asa saluhuna hita majaga hahumion do tabadiaon di permingguon. Guarne mingkutta sadarion ima minggu patuluhon dung tritatis. Dalam topik ni mingkutta ima pakubasion nagut holong, pelayanan yang penuh kasih. Marsangak matuhatta marhite permingguon atong tapahibul marohatta do pikirata tapukama perminggota tapuci jala tapasangak madebata marhite edde sian nomor 565 Las Rohaku Lau Mamuji. Hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni todi perbadia, na tumo palangi dohotanoon. Amen. Nunga tibu hiad di ida rohakku Jehovah ninna ibana do, aholongo saling lelengna hubain makolongi ho, di ini hutaiti ho marhite hite dengan bahasa haleluya. Ali Tuhan debata para gugu na sa tudusan, sa lehon jala patubu ma dihami haporsyaon sitong, tabay mahaporsyaon nami ganupari asalam tugu, lehon ma dihami holong ni rohan na arpangasi, asa holong rohan nami diho, dohot dongan nami jolma. Leo dihami pakirimon na mangulu, asa malas ni roha hami mabay lo maniroham, sa ilui ma pangiruan nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mareda ita siya nomor 10
ayat 2 ditambah 5. Tangion hamuma patik ide bata di minggu sadarion di mana tersurat di Rom 12 ayat 11 ayat 10 sada songnom mahatana. Ingot hamuma holong di roha sama donga Kristen marsi joluanan ma hamu marsi pasangapan unang sumurut renggas ni rohamu pertod dinagigir mahamu oleh hamu matuhani rodisima sahakna atau ngerak mangidogogo mahita sia tuata la mangulaon patik nai ali tuan dewata sai pargogui mahan mangulaon nombar patik amin. Mari dehita sia nomor 100 lalu asada kita berdua. Madosata tuado pandebata martangi yang mahita. Ali tuan debata para gugu nasu tudosan para siroha nasu murung. Amani Tuhan Yesus Kristus si panggulu hami halak perdosa dan angolon rodo tujulum habang sania bideomi manopoti jala mengagukku dosa nami. Masa jotu wasai hami ho marhite-hite pikiran dot hata dohot babayanan nami narwain. Dang hawalongi hami hosian nasa roha nami, do nasa ati-ati nami, do nasa todi nami, do nasa gugu nami. Nang dongan nami dang doson diri nami huwain hami, dibayani tamado rimasmu jala umam muhami tuhamatia saliling-liling lain. Alain nama purus nu hami nungain tuasini roham nagudangi, mangidos nasa roha nami, aisani dosa nami saluna. Saya rupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak hawlongan ni roham si pangulu hami dot ala ni guar muna badiai. Ali Tuhan saya si maroham di hami halak nadangolon. Amin. Tabigi mabaga-baga taringot wasani dosata. Songonodo pakahulongin ni debata di Portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganup na persia di bana.
Asa nguluar salin lilingna di ibana. Asa ngapom mari debatana di gijang. Amen. Mari dehita siya nomor 210 tulu ita bawapat. Hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion imanatar surat di Job biddu turpulalu ayat sada 1 ayat 10 sada. Job biddu turpulalu ayat sada 1 ayat 10 sada. Marsikar soring mahita majahasa songonomma hatani debata. Dungi Roma alus ni Jehova tu si Job marhite sian hababana nin nama. Wahosima gotingmu songon bawa aidung do nanaing sukunokku tuho asahonian mengajari au. Ise ulaning mabain suhak-suhakna nazulo pihak botoom mudui manang ise ulaning pangistang hotang pamalok di atasna. Uzurap memuji-muji ahu aka bitang sidongdong jala marulupulup sude anak debata. Ujuahu majadion obun bahin pakaianna dohot ahulumon bahin ilitna. Lasuduk ma itap nio doho jadiro jaladang jadi salpurmu iko disodos sulon kucang-kucang ni aka galubangmu. Rodisi masahakna mertua doakan at mangiun hatan dibata jala no peoksa. Amin. Mari dehita nomor 560 sia asara kita batul.
tindaku ni dong atas porsia di sadok portibion rak mahita madok au porsia ya Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tu mapalangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni bata Jehovah na sasadai imana tinunu si Maria na gabe-gabe si atoni perbadia andorang suaguguan ido tu hatta na tumaw na bernit ibanguman ni silatus na matitarpazal lo di bana di hau pinarsilang na tua tuban watoru tano na manguro di hari patuluhon na manaik tu surgo na hudul siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani isima ibana pai mamula sugut taon manguhumi halak na manguduro na mate au porsia ikon perbadia Jala adong sada huria nabadia, huria toban ala Kristen akan nabadia, dot yasani dosa, dot yataina mandok, mula mangulur sogot daging ni halak nang mate, dot yang luar rosa sudah. Amin. Nasa matu ina pare Kamis.
Amatiting di Huriatta. Tabegi majolo tikting di Huriatta ima minggu patuluhun dong tridatis tanggal 20 Juni 2002 sada naparjolo perminggun di masa pandemi COVID-19 sia pinangido tu saluhut ruas ni Huria nama dohoti perminggun di gerejaon asa taulahumma aturan protokol kesehatan naung ditutupon pameretata ima memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, jalaunang marpungu-pungu di kompleks ni gerejaon. Adorang dohot dung sidung perminggota, siala hada diumuna upasahat hami mauliate. Napa duahon jadwal permingguan bulan Juli 2002 sada boima hitajaha di lembaran naung tersedia. Napa tuluhon na sorang, na perjulu nunga di bahasa-bahasa tuata sada dana keboru tu keluarga Baktiar Sitohang Inang Romian Nurhayati Boru Huta Barat Sianulai Tulu imana di hari Kamis tanggal 10 Juni 2002 sada nasalpu napadohon nunga di bahasa-bahasa tuata sada dana keboru tu keluarga Sastra Manalu inangi Morosmida Boru Sijabat Sian ulayah onom imana di hari Sabtu tanggal 5 Juni 2002 sada nasalpu napatuluhon nunga di bahasa-bahasa tuata sada dana keboru tu keluarga Budiono inangi Marina Boru Siaham Sian ulayah 2 imana di hari Selasa tanggal 15 Juni 2002 sada nasalpu dipasdo akadak danaki suak songoni nang natoras nabi sai di pasu-pasu Tuhan madak danaki sibur magodang taulas niroha di keluarga dohot di Huriani tuhatta napa paton pertanyaan ulayah sada satu sia di Patupa di hari Jumat tanggal 25 Juni 2002 sada masuk pukul 10 sia wib maringanan di gereja tahun Tulpuk Jamida di pertanyaan ulayah hima sian 2 Korintus walu ayat itu 1:10 5 asataja habima adorakso tu pertanyaan ulayah asal lebih kita pahami Jamitai ria mahita madohoti pertanyaan ulahi jala toktong ma taulahon aturan protokol kesehatan tuganup ruas na madohoti pertanyaan ulahi asa dibuan bema bukwede dohot bibil tabi na palimahon penambahan calon parhalado di wilayah 2 tulu 4 onom pitu dohot di wilayah sia obar tu program kerja ni Huriatta tahun 2002 sada ima taringot tu penambahan situa di wilayah sada di wilayah Tulu sada halak di wilayah Opat sada halak di wilayah Onom halak wilayah Pitu 2 halak di wilayah Sia sahalak domutusi nang patu paon ni akasitua ma di wilayah ima mangaririt sian tonga-tonga ni ruas na di wilayah Nabi na ulo jalarade asa dipilit akar ruas sian wilayah na gabe calon situa sian wilayah na bersangkutan jala asing ni syarat naung ditotuhon di anggaran di aturan peraturan HKBP 2002 dung amandemen napatuluhon rapot perhalado partohonon di HKBP sering sesawan salpu manotuhon asa batas usia ruas nabui gabe calon situa 5 marumur 50 tahun siala ni sosohon tuak ruas ni di wilayah 2 tulu 4 onop itu dosia asa rade maleho dirina roha dohot pikiranna nang tikina dohot gogona asa dipilit akar ruas gabe calon situa di wilayah nabe napa onopon pendaftaran ulaon perguru malua tahun ajaran 2021 2022 hobar tu program kerja HKBP Serengsing Sawah tahun 2021
ima taringot tu par guru malua tahun ajaran 2021-2022 nunga dibuka huriata pendaftaran perguruan malua tuaka anak-anak remaja nahudul di bangku SMA manang SMK manang sederajat mahasiswa dohot akaruas naso marguru dope tuaka anak-anak remaja dohot mahasiswa manang ruas na lahom daftar wajib pasahaton na perjulu ima fotokopi akte baptis na padohon ima akte lahir dohot kartu keluarga jala dibuang me surat pengantar sian situa wilayah nabi jala dipasahat tu kantor sekretariat gereja pendaftaran perguru malua tahun ajaran 2021-2022 dibuka mulai hari Minggu tanggal 20 Juni 2021 satu hari Minggu tanggal 10 Juli 2021 jadi asa ta hari kotoma jala di mendaftar ma aka anak kota napa pituhon ruas na marsahid ruas na di bagasan persahiton ima nyonya silalahi boru tobing sian ulayah 2 nyonya B sialagan boru marpaung sian ulayah onom marunggasan sitanggang ulayah sada hatan itu hatta medok mangangguhi do akka partigor gabe ditangihun jahoba do jala dipalua nasida sian hagugutan nasida sudena tersurat di Psalm 34 ayat 10 na pawaluhon pembinaan guru-guru sekolah minggu CHKBP Distrik 8 DKI Jakarta pengurus persekutuan guru sekolah minggu HKBP Distrik 8 DKI Jakarta patupahon ulaun pembinaan guru-guru sekolah minggu selistrik ima di hari Sabtu tanggal 26 Juni 2021 mulai jam 10 WIB sahat tunasidung inganan di HKBP Pasar Minggu Jalan Poltangan Raya nomor 6 Tanjung Barat Jakarta Selatan. Tema pembinaan di ulauni pengajaran kreatif berbasis digital kepada anak sekolah minggu di masa pandemi COVID-19. Nagabe narasumber ima amata pendeta Dr. Deonal Sinaga Kadep Koinonia HKBP, pendeta Bernat Manik MTH Parases DKI Jakarta dohot Yeni Krisnawati PGI ulauni di Patupa secara semi virtual marhadumuan tu si borhat dua halak guru sekolah minggu sagerjata madohoti ulauni pendaftaran ulang dohot peremajaan database jemaat HKBP Sering Singsawa semon perhalado pertohonan nadi hari Kamis tanggal 15 April 2021 nau salpu menulupon laho patupahon pendataan ulang ruas HKBP Sering Singsawa hobartu formulir pendataan huria di HKBP nau di bahan biro jemaat dohot balit bang HKBP pusat ni sosohon tu sude ruas ni huriata di ganup wilayah tabe asa dohot berpartisipasi dalam mendukung program pendataan ulang dohot peremajaan database HKBP Sering Singsawa ima para dehon na perjolo kartu keluarga paduahon akte baptis kudus na patuluhon ima fotokopi akte lepas sidi dohot akte nikah jala ta pasahat maitu situa wilayah narotu bagas tabe kanu perhalado mangido tu hita ruas asarap mahita patupahon dalam mendukung program pendataan ulang huria HKBP Sering Singsawa asa tupa di huriata database huria na akurat selani garuk perhalado pasahaton molate ma tu hita ruas na pasapuluh na pasapuluh sadahon ima jumlani halak na dohot mengikuti permingguan dohot pertanyaan wilayah Bumi Mata Jaha di lembaran naung di hitabe na pasapuluh dohon ruas na marulang tahun parhalado partohonan HKBP Sering Singsawa pasaton selamat ulang tahun turuas na marulang tahun di bagasan saminggon imasya tanggal 10 Juni sahat tanggal 20 Juni 2021 daftar guarni ruas na marulang tahun Bumi Mata Jaha di lembaran naung di parade huriata hatan itu hatta medok ai dohonon nado akka suruh-suruan na taringot ho asa dijaga ho di akka dalam sudena
pasal men 10 sada ayat 10 sada. Di patu pahuriat tado perayaan bersama ucapan syukur tu nama ulang tahun di bagasan seminggon dung parminggon arian. Jadi di pangido unang itor mulak bihita nang berulang tahun teh nang sia-sia na di bani huriat ta. Na pa 10 tuluhon tikting pelian huria di bagasan seminggon tajahabema marhite lembaran naong adong di hitabe sude perhalado di huriatta madok maulate matu sude hitaruas naong mangalehon hamalate otta songonima sahat ni tikting huriatta di bagasan seminggon sai di pasu-pasu tuhatta masal hutna akka piliani taulas ni roha di hitaruas bahen sangap duhut hamuliaon ni guarni tuhatta. Maredehita sian 720 asyara dan seterusnya las papung pilihan. Dami ini debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian ahina holongan itu hatta Yesus Kristus barita nauli sian hatani debata tuhita saluhutna di minggu patuluhon dung Trinitatisun imana tarsurat di surat natinongosnya Apostel Paulus tuhuria Korin 2 Korin bidu onom mamuka maisian ayat sada saharo di ayat 10 ujaha maha tani debata tuhita saluhutna jalat tapayuti hukma di bagasan rohat tabi na mangapoi dohami akadungan pangula asa unang magopo
pajolomuna di asini rohani debata. Ai didok do ditiki parasiat do ho hutangihon jala diari haluao do ho hurupi. Nuaing ma tongon tiki parasian nuaing ma ari haluao ni. Dang mengalihon patutuka kami di agia ahabe asa unang hasurahan tohonan nami. Dina saluhut hupatudo kami diri nami son akan aposo ni debata. Ni bagasan hamangiton gudang. Ni bagasan aka hapursuhon hasusan dohot hagugutan. Dinahona pukul dina tarhurung. Ni bagasan haguturan di halujaon di makar ni mata di parpuasaon. Ni bagasan hatomanon ibagasan parpinotoan labas ni roha dohot habasaron ibagasan tot di berbadia ibagasan holong ni roha na somat pangaci ibagasan hata hasitongan ibagasan hagogo ni dibata martihite sinjata hatigoran di siamon dot habirang mamulus sian hasangapon dot haliaon sian barita na roa dohot barita na dinggan songon akan na mangaliluhon HP persitong do songon akan na so tinada HP na tinada do songon na naing mate HP na mangulu songon akan na binunu alay dada na mate songon akan na marsak alay toktong do parrohan alas songon akan na pugus alay torop do di pamora songon naso paradongan HP saluhud do di gonggom imasahadna hurian na hinaholongan itu hata Yesus Kristus sahatunuaing say suku-suku dope rohata songon dia mah hataridan ni hadirion ni hala natargowar si hutor Kristus akadia mahatadian ni akag natarguar si Huto Kristus maradupun akan aso targuar si Huton Kristus niatu tu nunga dibaritaho tu ata Yesus Kristus nasa nagiot mangyutonao ikon disuadaho madirina dituhuk masilangna diutom maaw nina alay nataida di padalanan ningulu ni akana porsia lumobi dia kapartikian na parbudion hirana gudang do akana porsia na manggoari dirina si Huto Kristus naing mangido jala naing batuduhon naikon tuhanima na mangiton na pinangido ni rohana buasa ala dietong nasida do aidang tarulaw kita na mangyutot tuhani songon na idok ni Tuhan Yesus Kristus isuadaw madina dituhuk masilangna diutom maaw anak ni bata do ibana uban na idok ibana songoni ape hita jol mana berdosa do berdosa na pinit na dipitori di bata na tong do pemanguldo say di bagasarohata alani gabi gudang mamandok dak tarulaw kita na idok nito hatayi naing ma adong bergening na marlapatan ba una kolan lawan rohan tuhani nian naik kosaw di bagasan ngulutta alay adong ma di parwat tuhani manian na di bagasarohat taon asa songon na adil ninahita amo kamang do tamakinang songon do pikiran ni hita jolma saya naing do taibangi di bata manang saya naing do iutoron itu hani na di bagasarwat taon ahita do na madala ni ngulutta di portibion sona tuhani ni narohata molo songon itu pikirat tahamak kamang do tamakenang sasitong nadak targuar kita do halak Kristen manang si Huto Kristus si Huto ni rohat tado hita di si
Songoni do barita taringo ti si Job. Akadongan na madok alani di akajahata do dosa na niulana ubana diuhumi di mata ibana. Nian di boto na sida dong dangadong na jahat na niula si Job. Na burju do ibana ala na daula roha do dakya diulau na jahat. Alai di dorongan na atibe adong dosa na buni na niulau na alani kon itopoti man ya dosa na isosoli. Alai si Job say di pasitong imana dirina, di pitori ibana dirina. Ujung na gabi tarujum may mana mandikti di bata. Ala soadong na jahat na niulana. Ala di baga sa pikiran na halak na hona uhum manang halak na hona sitahonon halak na mangulad dosa diinin na. Ido bahen dipakulingi di bata ibana songona taja di pistel tai dang manigor dia lusi ditogio tu ibana di dia doho uju hutoppa portibio do saluhutna dipangilo ibana alus ya di bata marite si taonon do hapursun na ni anau panai alai dia alus di bata ibana marite suku-sukun si Anita ida dang boy pakiota pikirata hagugot tahamalot talau mangatusi do mangalapati padalanan nguluta di Portibion do na mangalapati do mangatusi na binan di bata di nguluta alani dia manaiko si tiopot tahamak kamang do tamakenang asa unang saya tapatujulo tapangasaho pikirat taon hatani di bata na pinasaan ni Apostol Paulus tuhuria Korin nagabitur po jamita di bagasa sadarion didokibana do na mga upoy do hami akadongan pangula asa unang magopo pajalom muna di asin rohan di bata asa unang magopo panjalom muna di asin rohan di bata puasa songono dia suarahon Apostol Paulus tu halak Kristen adong di Korin taboto do huria Korin huta luat nama cai maju doon berkembang persinggahan niaka naro siar ragam niaka desa Nawalu kota pelabuhan jalabuita bayakon kota pelabuhan adalah orang disi perjupangan niaka jolma na siar desa Nawalu alai termasuk disi kapangatusion aporsia udah kan asing songoni nang pangalahon ni ala Kristen di Korin akan apa tujuloho pikiran na gawe mabay nasida marbulat-bulat dipakai nasida do pikiran na do hagugoon na sa diri do mangatusi nguluna nang akan nabinan di bata ujung na gawe dang mangulo na sida di bagasan hapor siyaw do haluaw ni ala di bagasat utu-utu do pangatusion di Portibion ido umbahen asa unang magopo pa jalo muna di asin rohan di bata nunga di jalo halak Korin asin rohan di bata dada ala ni parulan nasida manang hala ni burju nasida ala ni pambayan nasida ala asin rohan di bata sabing doi na mga leon anak na Tuhan Yesus Kristus tu Portibion na manarita na manaw na kana porsuk mate dia pinasilang jala hesya na kana mate jala mascei argado pambane di bata tu sudijol manusia termasuk halak Kristen Korin nang tuhita ima marhite na nileon na anak sadai gabi pardengganan hita do di bata nang hita do di kita nang hita do sesama ima nabinan di bata asini roha naso boy gatiot tamanang marite makadia holan alani asin rohani bata sabing alaya alani pangalaw na sinana sa patujulo pikiran ng guguna buhi do isa gabi sa dadalan mabahan gabi magopo pajalaw na sida di asin rohani bata nakita pe molo saya tapake do pikiran do pangatusion ni hita sabing mana hagugo ni Portibion lau mangurupi hita mangadupi ka hamaulon na tadupi
sadar atau tidak sadar nunga tarujut kita di si mabahay gabi magopo asini rohan di bata nang tajaloi tutu la meningkat pakorhon ni padebi kopi 10 siyaon. Memang diba akado ngata hobar balok taon dumobi dia katikina salgui hirana sobuyo diatan na mudikon jala memang dihalaki kondais do beda tu beda nasasti kos parsobau ni adak pola salai alai na so diulau do atura protokol kesehatan ni ate ita pe alai satabi da sai majamita badita paki surhi memakai masker pe badita marjamita so memakai masker nya ita alai usopro pe no kami nang te artinya molo ta pakai masker laho majaga do alai tutu kaita na masuk tu sope akan nang diukur do suhu badata alai molo lubi siat pitu ba anggo irang harta nawar manang na situasi ringo na majaga di si na masuk bursi ringo iko mula di nangalani bursi ringo bah itu masuk mau ale nga 37,5 ngadang sehat beni narani dengkat do hita majamoton saluhut na alai ikon mangulu do hapor siaun asin rohan di bata naung nilehon na tu hita olo alani mabiar hu hita gabe sadar atau tidak sadar gabe madabu hita tu na mabay magopo asin rohan di bata na tajolui memang maksehebat do pakorhon ni kopi 10 siyaw dadaholan alani na dibatasi hita marpungo nang akka panguluat tapi pada raman do akan natalului gabe muru manang gabe susah hita di si alai dia do na barga di hita pada ramanino ada dang adok sia kita namate ala na sumar marsipanganon hidup baik do parsbaren nunga huida dang adok akan nama biar di bata dang mangan tu hita ila di bata harus sebestong na tu hita si panganon olanor si bata gabe marsak jala tau matangis jala tahu tok kita gabe gabe rudu pikirata alana sobu dapot kita lumobi siani godang do namampai kita gabe madabu tu pangalau mabahen magopo asini rohan de bata nata jaloi sikap dia mai hamu kamang do tamakinang targowar do hidalah Kristen songon naud anak kisah tapat jolo do pikiran do gugurta do pangatusion ni hajol mautta targuar do hita ala Kristen alai saya tapadoh do kapangatusion ni hasis pilibiguon na tatean siya na kauputa na julu do ala ni pakorhon ni zaman sinuaingon gudang do baik kita gawe madabu tu pangalahon na manubba di bata sileban dungi magopo asin rohan di bata nata jalo ala dang citong pangatusiota maradupon di bata apalagi nuang godang ka pangatusio na mengajar hon akan natargor anak ni di bata na mangyuto di bata akaido natar pasu-pasu ninna akan na mamora di pangatusio mamora di arta do akan asing alay mo pugus susah do akan asing dang anak ni di batai ido bani dok anak kerajaan teologi sukses do akan asing gabi tarujud kita tu si asa dia itu kita anak di bata gabi saya tahu sahom dalan nasosian nasohobar tulo maniran bata manang gabi madabu kita tu pangalaho songonom mahorwa nasibpu simbaraku dang anak di bata alanya pugusun doakan asing nung ngadi patu pada bata hamuak kamang duta makanang haluaon tu hita didok ai didok do ditike parasia do utangion jala di ari haluau do hurupi nuaing matongon tike parasian nuaing ma ari haluau ni asini rohan di bata nang tajalo di bagasa tua Yesus Kristus madok tu hita nunga tajalo asini rohan di haluau ni omma tike parasian di hita
ikon hanguluhonot tama haluaon, iko patardahonot tama haluaon nang tajaloi di bagasa Kristus, mariti pambahena do pangulaon. Jala asat sitong asinirohan di bata nang jinalon ya kana porsia lumobi Apostel Paulus. Di bari tahun ni mana do aka naniadupan na. Namarlapatan dang namadok molo tajalo asinirohan di bata haluao nasia di bata gabi dang adong persoalan di ngulu tahun. Sa sitong naga dung tat haporsiai haluao na tajalo di bagasa di bata di bagasa Tuhan Yesus Kristus gabi taputo do balgado aka maulo paru kilo setahun na tadupi. Sa lapatan na berbeda do kamanginang halak na so mga tusi manangah mangulo na jahat so dak danak diulahon akan so denggan tado do ay so yatusi manangah tole mak ay dak danak maguarna hinahita tajaloruha di alay mo lo nga dia tusi mabolati na denggan do na roa alay diulahon do na jahat dang dohono bedang dia tusi naso hasia na may satabi dohonota. Alaya Apostel Paulus di patorang ibana doa. Saluhut asinirohan di batanan nang jinalona haluaon nang nialona maperhadap pon imana tu ulaon mamaritaw bertanah ulido salut akar risiko na nadupan na. Nung nga di jalo ibana tohonan ni. Jala tohonan na jinalona songan apostel. Dadala ni hadirion na ni. Alayala ni asinrohan di bata. Naong jinalona mariti Tuhan Yesus Kristus na manakup ibana di padalanan laut Damaskus. Asinirohan naong jinalona mambayan ibana gabi apostel. Mamaritaho bertanauli. Jala ikonido pangatusiot na harong ita kamanginang. Borhat siyan asinirohan di batama hita. Laho mangatusi jala mangalapati do mangulahon akaulaot ta. Alani asinirohan di bata duaw. Alani asinirohan di bata na kujaloi. Ilo abay na gabi mangulahon akaulaot ko. Alani asinirohan di bata na kujaloi. Ima mabay na gabi ama itong atongan ni bagas. Ina itong atongan ni keluarga. Alani asinirohan di bata na kujaloi. Ima mabay na margugu. Mangalapati do mangulaho tohonan na hulahoni. Dangalani na asing. Molo alani pangatusion hapistaran habisuod do. Alani hamorao do. Budo. Gabi susah hita disi. Ay dang manotong hamorao ni. Dang manotong pangatusion ni. Dang manotong hapistaran ni. Ay molo nung ngapikuk kita dia mahapistaran ni be. Alay molo asinirohan ni di bata na manoktongi. Nagabi ujahat di hita lau madalani. Ngulutaw patupahon akaulaot ta ido nasitong jala mangguguh kita lau mangulaot akaulaot ta do mangadupi ka ragam niya ka maolon na namasa di padalan nguluta ido na dibaritaw na Apostel Paulus dang mangaleon patutuka kami di agiahape asa unang hasurahan tohonan nami borharsian asinirohan di bata naong tinada ni manay naong dihanguluan ni manay gabi dijamoton ibana asa unang hasurahan tohonan na siday. Didok disaluhut hupatudo kami diri nami songon akan naposon ni bata. Ibagasan habang iten godang. Ibagasan akahapursuon hasusah do hagutan. Dinahona pukul dinatahurung di bagasan kuturan. Di halujaon, di makar ni mata, di papapuasaan. Surido diadopi Apostel Paulus ragam niya kapurson akan napait akan nahacit inorhon ni pajuwon na jinalona anay diadopi bana do salut nay mga saon asinirohan di bata na jinalona jala mangguguhon ima na musim mangadupi salut nay ima di bagasan hatomanon bagasan parbinotoan labas ni roha dohot habasaron
ibagasan to di perbadia, ibagasan holong ni roha naso mapangaci. Porsia doau di hita salu na kamanginang dia maulon na tadupi hinorhon ni pandepi kopi 10 siot. Unang madok siya kita na tarujun maradupo di bata. Unang tubuh di bagasan roharta madok adidiru Tuhani. Bahasa pasubun itu Tuhani hita mengadupi nahaciton. Molo jujur kita maparohaon majah jala mangatusi hatan di bata jaksa dia dope parukilo si tahun nata adupi martibakon na tinahon itu hatai. Itu hatai langsung doi mana mengadupi si tahun ini. Disiksa, dipasiak-siak. Akahala Kristen dia ketik dia berjulu mengadupi naborati. Alai hot doi mana, hot di Kristus. Hitape saya tahalasom manian. Molo tadupi peh kahasusan parukilon. Tahalasom mai dalan nabi dan di batado tu hitai. Lau patuguh na porsiota. Tutudo hita halak Kristen si 24 karati. Tutudo halak Kristen original manang imitasi. Molo ipake hamu penang warna kuning nuaing las doroha aladang na golkar hamu tahe daong kan. Nama kalas do hamu teh di parsara muna kainai. Alema unang kulak kuning. Unang baju nai na kuning, so kami unang mola ay nabirongon magabar hahulu mo di Portibio doy dang nagabi so ngoni maruha namin na hulub daong. Nabotaron na hasitongan idon urib ketubim. Dua loh batu ido hasitongan dua ketigoran di bata na ko jongjong di Portibi na holomon. Hamo kamang duta makenang dia keragam niya susah du parukilo na tadupi ikon tahadupi may di bagasan asin rohan di bata jala mangasahon hatomanon parbinotoan lampas ni roha basaron di bagasan to di perbadia di bagasan holong ni roha na sumapangasin di bagasan hata hasitongan di bagasan haguguni di bata mariti sinjata tigora di siamo do habirang nomor lapatan asa margugu hita mengadupi salu akahamaulo parukilo di sahot si tahononi asini rohan di bata anak tajalui mengurupi hita nian asala manada hita dia ke pasu-pasu di bata asi-asin di bata anak tajalui jalan nunga dilihat di bata tu hita perlengkapan senjata rohani nina asa tapake lawan perlengkapi hita mengadupi salu akan masa di pardalanan yang luta di Portibion. Jalan na parbudi topik ni minggu ta didok pakubasion naguk holong pelayanan yang penuh kasih. Ahado na nang dohonon na disi Apostel Paulus rabdo akad apostel na asing dipatupan na sila do ulaon mamaritao barita na uli mamaritaon haluan ni Kristus salut akajol mamanisia numobi akan nasoporsia di Tuhan Yesus Kristus cope diulau di dada di bagasan keterpaksaan manang ala nasotar jua alai mariti asin rohan di bata naung ni hanguluhon ni mana jalan naung ni hilalahon ni mane hitape borharsian asin rohan di bata nang tajalo jala tahanguluhon tapatuba ma akapakobasiota di bagasan holong nasihat Tuhani di bagasan asin roha ni di bata di bagasan habasaron di bagasan lambas di roha doakan asing songon akan atoras kita tunga-tunga di bagas songon akka warga negara kita tunga-tunga di bangsot tahun songon akka parlado kita tunga-tunga di huria ikon ulahonot ta doa pakubasiot ta di bagasan holong naguk asa molo tadu pihak kana so hobar tulongan ni rohata manang kana so sia tu bagasa pikiran nang hapor siota tok kita margugu jala patu pahoni di bagasan holong gudang do akka pagubasiot ta isarani itonga-tonga ni akka keluarga tonga-tonga ni masyarakat o bangsul tonga-tonga ni huria
saya na denggan do tada ulan na rohata nunga songoni marsitutu hita patupaon akan ulun denggan ape suarong akan ulun na denggan tajalo polo sebata gabi mandiri jala marsak kita na rohata alai molo saya tatap do Tuhani na saya marasin rohatu hita jalan saya ibana do nagabi tiruat bihita dadalani akadusa nanganang akan pangalaw siyon ubay na manaon na porso Jesus alaya lamang ulaon ho manirohan di bata sakap do tahin di bata paluaw kita imanay kon mangodja rohata asa tutu marsitutu jahita di mangulaw salut nay unang tamereng akahamawlon hasusa parukilon natadupion mambayang gabi sumurut ringgas ni rohata makubasi di bata mangulaon akatugas sa tanggung jawab ta alay na mambayang margugo kita lau mangulaw ni Tuhanima na say tatatap do asini rohana naong nilihon na tu kita ipasu-pasu si bata mahita salut na diramoti hita salut na lumobi inabatupaon akatugas sa tanggung jawab tayo tunga-tunga ni keluarga tunga-tunga ni masyarakat nang dihurya manang di dia pihita maringanan asini rohan di bata ima na toktong mian di bagasa rohata dalam mengunjar hita lau patupao salut na amin. Muliate mahu pasatam itu holi Tuhan dihatam nang nilihom mo Tuhami na mangguhi roha do pikiran nami na pabusuron haporsyon nami jalan na paingotok kami salut na lau madalani ari-ari ningulo nami tujulanon lau mangulaon na hubartulo mo ni roham atong pargugui mahami haliamang urupi hami marhiti to tib na badiyay asa marsitutu hami makanguluhon marpangalaho jala pataridahon bagasan akap ulaon nami asido dengan ni masam nang hujalo hami di pandalana ningulo nami di Portibion aliamang utangnya ke kami do akadungan nami nasuboy rapdo tami apala di tikion di parmingguan arianon lau mamuji pasangapon guar mo na badiyay ra alani parsahiton na pinaluas mo songgop to pamatang nasida ima inanami inang silalahi buru tubing inanami inang bisyan lagan buru marpaung dot amanami amang marugasan si tanggang asi maroham aliamang tatap manasida pasu-pasu ubat do si panganon ng para medis na mga mangubati nasida gabi parhitiam muma aka ubat do para medis laho mga leon hamalumon dohon hay saron tu ruas ni huriami jala ra adong do peka ruas ni uriam na subuhi hugo hari hamis sada-sada natongon marsahit toktong mataptap masida li Tuhan jala leon na hisarot do hamalumon tu akar ruas ni uriami songoni nang akan na mangurupi paru kilo do asusan ni ngulu saya si maroham unang palwas na sida mangasaw pikiran do guguna lo madupi salut nay alay homa na saya di pangasahon jala pangurupiot dot hagugo na sa kuima naik ko sipay maon nasida asa jupang dinasida lubis yan na hinirim ni rohan nasida songonin ang aliamang humoliate mahupasahatam ito ho alanu nga di basa-basa ko akayanakon tu keluarga niya manami baktiar hitohang inanami romian buru huta barat amanami sasta manaluy inanami Rosmida buru sijabat amanami Budiono do Mariana Bursyahan saya pargugui ma akan atoras laho pagudang-gudakon dadanak na pinalumehom mutunasya lumobi asa magudang nasi dari bakasan hatam na badiyay dalam marasirohan atoras ni ganup dianak ko ni patupahon nagabi tanggung jawab nasi da ganup songonin ang aliamang akadungan nami ruas na marulak tahun hatutubu ibagasa sada minggu na salpuon homali Tuhan na mangalehon dinasida gajang di umur
hahi paso nasikop doh ragam niya kapasu-pasu asal lamar lasiroha nasida le Tuhan memuji jala pasanga poko di salut akan ulendenggan naung binasa basa homo tu salu aka ruas ni huriam nang paralado na marulak tao di bagasa sada minggu nasal buon jala songinang akan na marulak tao perkawinan di bagasa sada minggon say lam tabay dalam pasikop holong ni roha diri na tonga-tonga ni parsaripion ni ganup aka ruas ni uremi nang akas na pinasita ni rohana sida na sojup pang dope say homa na patuluson ni ala asido denggan ni basam so nang Tuhan utangyop kami kondisi na mace tibo pakorhon ni pandemi COVID-19 di tonga-tonga ni bangsa negara nami lumobi di luar di kayon saya urupi ma pamarenta daerah asa wasitutu lau mangulau tugas o tanggung jawab na sida lumobi salut warga narong di dekayon asa majamoton hahipason nang hayason unang menganggap remeh manang menganggap enteng dampak ni pandemi COVID-19 alai masih tutu mah asa unang lam martaba akan agabi korban ni pandemi COVID-19 atau ngupasata mi madiri nami tuho aliamang homa na mga ramuti jala na marjaga hami saluhut na mamukas yan na kadadanak na met satu akan na tua-tua na magudang asima roham di hami jalo matang yang namion nahu pasata mi hola di bagasan gawan ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tajakom mahatang di bata ng sahatu hita marite na mamuji di bata marite di nomor 724 ayat sada uhut tapan sa piliata padua hondo DSH. Tapasaha mapilian na tapabungon tu di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang,
Hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasata mi masianan lihon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo mai gabi uap na husus ijolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasia kami pelianon pati bulhon harajaomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Muhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni leon mi ondironi amatakku. Osadohot gogoki nodi salut hartaku. Upasahat itu Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaomu, say saut malomo ni Roham, di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion, hangulua siapari, sesa madusa nami, songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami, sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho. Disondakon Tuhan di Batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan di Batama bohina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodi munabi. Amin. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita salut namang ina. Tahu duti mamuse acara ulang tahun nate. Nah jadi rap markalas mahita. Alai dungi molo haluar kita siapa bagasyoro ba unang lupa kita manginang mangalean paso-paso di batana tajoli tupoti dana pensiun teh. Dibuat mamang situan nami alani hujo hami mah amanami inanami akay naposubulong na marulak taon sada di bagasa sada minggo ang parjulo amang situa poltak nababan inang seli pakpahan realisma boru panjaitan Heri Hertiana boru Manalu Ronald Reagan situmorang inang Kadanse boru Sirait inang Teresia boru Tapea Juniko Marbun, itana di Soma, Roma itu 7 lu. Bikin lagi nang. Adong do nama rak tahun naroon. Oh, Roma 7 lu. Alana molos adong nama rak tahun. Babuana nami ando tu. Happy birthday to you. Roma 7 lu nasida nama rak tahun sa minggon. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to Roma nasi dia tujuh lu. Tapat hasil partikion ng pinang mas. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Stop Jona. Nang rodi joloon inang dua minar buru sigalingging ate. Ise muse. Oh inang ise guar muna inang. Oh inang Sally buru papan tu somhamu. Inang Sally inang ditoruon. Adong dope. Nah ditoruon. Adong dope nomor ulang tahun. Ya, jadi ada orang so maredi kita musik parjulu atas goarni aka paraladu do suri dua sinang na dua inang situa boru sigalingging do ala inang Seli Rismawati boru Pak Pahan. Selamat panjang umur madi hamu inang dah. Saya ditabai tu hata hai pasun dang akan apinarsitan rohamuna tujulanon. Hata ni debata Ima nama dok sebab malaikat-malaikatnya akan diperintahkannya kepadamu untuk menjaga engkau di segala jalanmu. Pesalmen di siap usada sapul sada. Mari kita musik panjang umur baik Jona. Sada dua ya. Panjang umurnya. Lebih cepat. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia. Tuhan berkati, Tuhan berkati. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, ya sekarang juga, sekarang. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ya, urut pihamu jo. Inang, urut pinang. Iya.